Bonswar, byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Zedi le 4 Avril 2024. Parey labitid, nou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Pli tar la aswar, zizman pou rann dan ka mert kont Kenneth Marengo an relasyon avek lanmor propriyeter Castello Beach Praslin e son konpanny ki ti ganny blese, lensidan ki ti arive an Me lannen pase. Konsey Minis in aprouv plan litilizasyon later pour distrik Anse aux Pins ki pou permet lotorite pli byen deside kote pou fer bann diferan devlopman. Konsey Minis in osi aprouv sinyatir en protokol dakor lo zero emisyon pour bann mwayen ek gro transpor. PUC i dir ki ti'n riske forse tir serten son bann konsomater lo rezo distribisyon elektrisite yer swar, swivan sitiasyon kot plizyer fot ti devlope kot son stasyon ki prodwi elektrisite Nouvo Port. Labank Santral i ankor pe etidye ki lenpak ki leksplozyon le 7 Desanm kot CCCL lannen pase pou annan lo lekonomi pei. LWMA pe sanz fason ki bann kontrakter prive i ganny swazir pour netwaye e fer lanbelisman dan bann landrwa piblik e tender pour bann nouvo kontra netwayaz pou ouver semenn prosenn. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. An se moman, bann manm ziri dan ka mert e lesey pour komet mert kont Kenneth Marengo pe delibere avan retourn avek en zizman koupab ou non koupab. Lekspektasyon i ki se ant 9h30 a 10h la aswar ki lakour pou rann sa zizman. Nou zournalis Julio Moustache pe swiv bann devlopman. Bonswar Georgette. Wi, nou isi kot Lakour Siprenm, kot i annan anviron 1 erdtan ki Ziz Melchior Vidot in fini son soumisyon final dan sa ka. E la, bann manm ziri in al delibere, ki dapre pratik zot annan anviron 2 erdtan, 2 erdtan 10 minit, ki menm kapab ale ziska 3 erdtan. La, zot bezwen deside si zot pou vwar Kenneth Marengo koupab pour mert dan lanmor Hans Hackl e lesey pour komet mert lo Alfia Pozidaieva. Lensidan an kestyon ti arive le 28 Me 2023, kot lotel Castello Beach, Anse Kerlan, Grand Anse Praslin. Zisteman, pour sa soumisyon final, depi bomaten, Ziz Melchior Vidot pe enstri le nef manm ziri lo ki mannyer pour aplik lalwa. I vre ki se sa nef manm ziri ki pou deside si Kenneth Marengo i koupab lo sa de sarz, me zot oblize swiv lalwa ki ziz i met devan zot. La, in met tou bann diferan opsyon ki enkli osi omisid envolonter ki ti parmi enn bann defans ki avoka Joshua Rivera ti'n sey vin avek. In eksplik zot tou bann pwen ki prosekisyon in met devan e osi tou bann pwen ki ladefans in met devan. In osi enkli plizyer pwen ki lo li menm konman en ziz i santi i neseser dan sa ka. In menm dir ki avoka ladefans pa'n vin avek en defans self-defense e ki menm bann levidans pa pe demontre sa, e osi deklarasyon ki Kenneth Marengo ti fer a de repriz napa okenn mansyon lo la. I bon mansyonnen ki sa de deklarasyon ki Kenneth Marengo ti fer ti ganny met an kestyon par son avoka Joshua Rivera, me desizyon apre vwar dir se ki toulede ti ganny admet konman levidans dan sa ka. Konsey Minis in aprouv plan litilizasyon later pour distrik Anse aux Pins. Sa ti parmi bann size ki ti ganny diskite yer pandan rankont ki ti dirize par Prezidan Ramkalawan. Sa plan i idantifye bann morso later dan sa distrik ki kapab ganny servi pour fer devlopman. Anse aux Pins i en distrik dan Les Mahé ki annan anviron 1200 lakour, kot en popilasyon anviron 3900 dimoun i reste, dapre resansman ki ti fer an 2022. Gouvernman ti'n oparavan annan en plan litilizasyon later pour sa distrik e lezot, me sa pe ganny met azour. Konsey Minis dan son rankont in aprouv en plan litilizasyon later pour sa distrik pour idantifye kote bann morso later i ete e ki kalite devlopman i kapab ganny fer. Vis Prezidan Ahmed Afif i dir sa i form par plan devlopman pour sak distrik ki Minister Lakaz ek Later pe fer anba lalwa physical planning. Sa i pe obliz lotorite pour prepar en plan pour tou distrik e apre pibliy li konman en plan nasyonal. I en travay ki en pti pe difisil, parski ou bezwen resours pour kapab konn antye sa distrik, pour konn son topografi, pour fer survey, pour konn tou larivyer kot i pase, met zot azour. parski i annan kantite devlopman ki pe arive, semen ki ganny konstri. Alor ou bezwen met tou sa la azour lo en plan. Ler ou'n fini fer sa, ou bezwen regard sa plan e dir, kwa ki nou krwar ti devret meyer pour sa distrik? Eski nou devret kontinyen, par egzanp, konstriksyon lakaz dan serten landrwa ki ganny konsidere konman swa danzere oubyen sansib lo en pwennvi lanvironnman? Se pour sa rezon ki ou bezwen en plan litilizasyon later ki anba lalwa i obliz gouvernman pour prepar enn. Msye Afif i dir gouvernman in konmans sa plan litilizasyon later avek Anse Aux Pins akoz sa distrik i annan serten spesifisite, kot gouvernman atraver Minister Lakaz ek Later i bezwen pran en desizyon ase vit. Zot in prezant senpleman en plan ki mannyer zot krwar Anse Aux Pins i devret devlope, e ofiramezir ki zot fer sa, zot pral fer lezot distrik enn par enn. Zot annan en pe letan pour fer sa. E sa ki gouvernman in tonm dakor, se ki sa plan ki prezan Konsey de Minis an prensip in dakor, zot ava detay li, zot a met lo website MLH, Planning Authority, ki tou piblik i a kapab war tel landrwa ki ou sipoze kapab fer. Kote ou pou annan, par egzanp, ou courtyard, kot i desann an enn, si i annan okenn plan lavenir pour agrandi, kote i pou vini, kote daycare i devret vini, kote son sant komersyal pou vini, kote son sistenm sewerage, ki mannyer i pou marse, e okenn lezot lenfrastriktir enportan ki devret la pour piblik kapab konnen ki plan zot distrik. E pa neseserman ou distrik, ou kapab reste dan en lot, me ou anvi konnen Anse Aux Pins ki mannyer son plan devlopman i vini. Si ou en kontrakter, ou en dimoun ki pe fer konstriksyon, ou anvi konnen kote bann landrwa ki'n ganny met de kote pour fer lakaz oubyen pour fer devlopman komersyal. Alor, sa se plan ki'n ganny prezante pour Anse Aux Pins. Ofiramezir, lezot distrik osi pou vini. Gouvernman ti'n konmans fer en plan devlopman pour bann distrik depi 2021 e i annan 10 an pour fer li dapre lalwa. Msye Afif i dir de ki gouvernman i fini avek Anse Aux Pins, zot pou met sa plan lo sit web Minister Lakaz ek Later e fer li vin en dokiman legal. Ler i en dokiman legal, i donn lotorite planning, i donn zot sa pouvwar legal pour kapab dir, mon pa pe permet en devlopman, dizon, komersyal dan sa landrwa akoz i pa swiv plan litilizasyon later ki en dokiman legal. Ozordi plito par polisi. Nou pe dir tel landrwa ou pa sipoze fer sa. Me i pa en dokiman legal, i en polisi. Me anba sa lalwa, Physical Planning Act, i donn pouvwar pour pibliye, e alor i pli transparan, ou pa vwar bann desizyon par diskresyon, parski piblik, tou dimoun i konnen sa e sa landrwa ki ou kapab fer. Si in dir ou pa kapab fer tel keksoz dan tel landrwa, i annan en rezon legal. Konsey Minis in osi aprouv sinyatir en lakor lo zero emisyon pour bann mwayen ek gro transpor. Sa i kouver, par egzanp, bann gro bis ek bann gro pick-up. Vis Prezidan Afif i dir sa i tonm anba en demann lasistans ki bann pti leta zil in fer pandan some klima pour ed zot redwir emisyon gas karbonn sorti dan bann transpor. Sa group i ganny targete parski se zot, bann gro veikil lour, se zot ki konsonm preski 30% tou fuel ki veikil i servi lo semen, e preski trwa kar emisyon ki sorti, ki ganny met dan lanvironnman atraver veikil. Se zot, sa bann gro transpor, bann gro bis, etsetera, ki fer sa. Sesel, parey zot konnen, i en pti leta zil, e gouvernman, atraver COP28 lannen pase, ti fer sorti le pwen ki bann pti zil pe ganny afekte avek sanzman klima, e nou'n demann lemonn pour fer tou sa ki kapab, pour kapab ed nou redwir lemisyon e redwir lenpak ki sa pe annan lo bann pti zil. Alor nou, konman en pei, nou osi nou bezwen montre ki nou pe fer pour nou kapab, pour montre pour dir nou pe lager kont emisyon e nou pou fer tou sa ki nou kapab dan nou pei pour nou lager kont polisyon e bann emisyon ki danzere. Alor, sa memorandum ki'n ganny prezante kot Konsey de Minis yer, i senpleman dir ki swivan meeting COP28 an Desanm lannen pase, gouvernman i tonm dakor avek sa bann 27 lezot pti leta zil, gouvernman Sesel osi i pou zwenn sa group zil pour travay avek La Hollande, ki li ti'n ganny dezinyen konman sa pei ki pou diriz sa zefor pour ed tou pei an zeneral pour redwir emisyon kot i konsern bann gro veikil. Alor nou pe dir avek tou bann pei ki enterese pour redwir emisyon, nou pe zwenn zot nou osi, nou pe zwenn sa 27 pti leta zil, e nou pou travay avek CalSTART, i en lakonpannyen ki baze Lanmerik, me ki pe travay avek gouvernman Olande e lezot gouvernman dan sa zefor global pour nou kapab redwir emisyon. Ki sa i vedir? Sa zefor global. Atraver zot, zot pou fer en letid, par egzanp, zot pou gete konbyen transpor ou annan, konbyen bis ou annan, ki mannyer ou kapab ranplas zot, e ki bann meyer teknolozi ki egziste ozordi pour ranplas zot avek bann ki fer bokou mwens emisyon, par egzanp, bann ki elektrik. E si elektrik, kestyon i valab, kote ou pou sarz li, ou pou annan bann pwen ki ou bezwen sarz li, ki mannyer sa lenfrastriktir pou marse, ki mannyer i pou afekte rezo PUC. E tousala se bann kestyon ki nou napa larepons direk ozordi, parski i annan dimoun ki eksper dan sa domenn. Zot in fer sa dan lezot landrwa, e sirtou Lanmerik e La Hollande, zot annan kantite leksperyans dan servi lenerzi elektrik e ranplas lenerzi fossil fuel dan veikil. E se pour sa rezon ki nou, nou'n zwenn zot dan sa zefor pour zot ed nou ek sa teknolozi e donn nou konsey ki mannyer nou kapab fer sa ariv pli vit Sesel. Teknisyen PUC ankor pe travay la aswar pour repar serten fot teknik ki'n devlope lo zot pli vye stasyon ki prodwi elektrisite, osi oubyen power station, parey nou dir, ki sitiye Nouvo Port. An rezilta sa, PUC i dir ki zot ti bezwen bouz tou zot bann loperasyon lo zot dezyenm stasyon ki prodwi elektrisite ki sitiye Roche Caiman, e sa in met bokou presyon lo sa stasyon. Zofisye an sef bann loperasyon PUC, Ravin Sunassee, i dir ki zot bann teknisyen in travay tou lannwit pour esey rezoud sa bann fot teknik e met sitiasyon anba kontrol. Okenn konsomater pa ti ganny afekte yer swar, me PUC pe averti piblik ki zot riske ganny afekte si sa sitiasyon i persiste. Stasyon Nouvo Port i annan 52 an, bann fot laba ti detekte ver 4 er yer apremidi. Ler nou ti'n ariv lo site, nou ti remarke ki sa fot ki ti'n arive, i ti en major link ant nou power station Newport avek sa main substation ki donn elektrisite konsomater. Fortunately, napa okenn konsomater ki ti ganny afekte, akoz nou ti annan bann lezot kab ki link from here, Roche Caiman, ki feed sa substation, e nou ti kapab fourni elektrisite. Kot i konsern transmisyon, distribisyon, i pa ti en issue. Me selman, difikilte ki nou ti gannyen se ler Newport Power Station pe generate power, i ti enposib pour nou kapab anvoy elektrisite dan network. Savedir ki nou ti bezwen rely 100% lo nou power station Roche Caiman. E isi Roche Caiman, kot nou ti ete, nou ti deza annan en masin ki ti out of operation pour nou fer preventive maintenance lo la. E ti annan en dezyenm zenerater ki ti out of service for a minor issue ki nou ti pe travay lo la. By the time ki nou'n konpran problenm kote i ete, nou'n mobiliz travayer pour rezoud sa main kab ki ti faulty e osi relook bann lezot multiple fault ki'n arive, nou ti pe apros dan en letan kot demann ti pe ogmante pour elektrisite. Nou annan en sitiasyon kot nou pe rely lo en sel power station ki de zenerater ti out e demann pe ogmante. Normalman nou peak demann i ant 6h30 a 8h30 e nou ti bezwen fer sir monitor demann ki ariv en sitiasyon kot demann i pa vin pli o sa ki nou kapab generate e supply konsomater. Nou ti'n menm ariv kot i annan en rezerv zis 6 megawatt, ki normalman i sipoze 14 megawatt ou 15 megawatt. So, rezerv ki ti annan ti vreman minimal e si ti ariv en lot senaryo kot nou perdi ankor en zenerater, nou ti bezwen forse pour fer sa ki nou apel load shedding, savedir dekonekte konsomater lo nou network intentionally pour fer sir ki problenm pa vin pli grav. Ki mon pe mean par sa, se ki pour anpes en blackout arive. Nou power station Newport, i en power station ki'n ganny build e met an operasyon an 1972, e i an operasyon depi i annan 52 an la. E i annan bokou zenerater ki la, ki vye, e nou zenerater ki pli dernyen dat ki ti enstale, i apepre 28 an. Yer, ler nou'n fini restore sa main link, nou ti kapab fourni elektrisite lo network apepre ver 2 er bomaten. E selman nou'n kontinyen avek bann lezot minor issue ki annan lo power station. Depi la, right now, nou annan tim ki ankor lo site pour rezoud bann lezot problenm ki annan. Vi ki sa power station i la pour sa lannen, e i osi dan long term plan PUC pour nou ganny en nouvo power station. An gro, la ou pe dir nou ki yer swar, Mahé ti'n riske fer fas avek en blackout. Letan nou ti pe monitor sitiasyon, demann pe mont vreman bokou, nou rezerv pe diminyen, nou ti kapab annan en blackout si ti arive ki en nouvo masin i trip e nou pa fer load shedding, la nou ti pou end up avek en blackout. E kwa ki'n fer sa sitiasyon kot nou annan sa bann multiple faults, parey ou dir, keksoz in arive natirelman avek sa masin oubyen i annan okenn lenterferans? Non, napa lenterferans. It's just aging. Nou tim i ankor pe kontinyelman rod bann lezot fault ankor ki'n devlope, Newport Power Station, e nou pou kontinyen ziska tanto, ziska tar dan lannwit, e tanto ankor en fwa, i annan gran posibilite nou pas dan menm sitiasyon ki nou ti pas ladan yer swar, kot demann pou ogmante, e nou pou kontinyelman monitor demann, e si i arive nou war demann pe kontinyelman ogmante, e nou war ki nou pa pou kapab meet demann, i annan gran posibilite ki nou pou bezwen tir de trwa network, i kapab dan sid oubyen dan nor, i tou depan demann, ki mannyer trend demann i ete. E i enportan nou fer konsomater konnen ki, e sa pou ganny arive pandan peak time, savedir ant 7 er a 8 er edmi. Rapor anyel Labank Santral pour lannen pase i montre ki in annan en krwasans 3.8% dan lekonomi pei, sa malgre plizyer lensertitid o nivo mondyal, tel ki lager Ikrenn e konfli ant Izrael ek Hamas, ki kontinyen afekte komers mondyal. Dan en konferans lapres ozordi pour prezant sa rapor, Premye Depite Gouverner Labank Santral, Brian Comettant, in dir ki sa leksplozyon le 7 Desanm kot CCCL i osi ekspekte afekte lekonomi pei, me Labank Santral pa ankor fini fer son analiz pour konn son vre lenpak. Plizyer endikater ekonomik i montre ki performans lekonomi pei lannen pase in enn ki pozitiv. Sa in ganny resorti dan rapor anyel Labank Santral pour 2023, avek en krwasans 3.8%, lekonomi in kapab sirmont plizyer defi, sirtou o nivo mondyal. Bon performans lendistri tourizm avek en logmantasyon dan lakantite reveni ki sa sekter in anmennen dan lekonomi, logmantasyon dan lenvestisman etranze e pri lo marse domestik ki'n redwir, sa i bann fakter ki'n kontribye anver sa bon performans ekonomik. Me sa leksplozyon le 7 Desanm lannen pase i kapab annan en lenpak lo sa bon performans, me Labank Santral pa ankor kapab determinen ki kantite lenpak ki in annan. Ler nou ti aprann apre sa lensidan, nou'n deza sey kolekte lenformasyon akoz definitivman nou bezwen assess ki mannyer sa i afekte performans lekonomi dan diferan fason, ki sekter ki kapab ganny afekte. Nou'n sey kontakte bann biznes, be an se moman, pour le moman nou pa ankor ganny en complete picture lo sa levennman pour nou kapab fer en konklizyon konkret ki mannyer sa pe afekte performans lekonomi, ki mannyer in afekte, osi ki mannyer i kapab afekte going forward. Lenformasyon nou pe kolekte osi endirekteman, par egzanp, atraver bann labank, pour nou kapab konpran ki mannyer even si zot pe ganny afekte, me pour le moman sa legzersis i ankor an kour, nou napa en pozisyon final pour nou kapab dir egzakteman ki mannyer sa levennman, leksplozyon in afekte lekonomi Sesel. E pli enportan osi ki mannyer i kapab afekte li anmezir letan i progrese. Nou krwar i pou afekte going forward akoz kapasite konstriksyon in ganny redwir en bon pe, me selman in terms of quantify li egzakteman, pour le moman nou napa sa lenformasyon. In osi annan en logmantasyon dan lakantite kredi ki'n al kot sekter prive, me eski Labank Santral i satisfe avek fason ki bann labank komersyal in ed lekonomi e transmet bann benefis ki'n annan avek revizyon dan bann polisi moneter avek zot kliyan? Si nou get an term, par egzanp, an term kredi ki bann labank i donn sekter prive, nou'n war en amelyorasyon konpare avek lannen avan. Enteraksyon ki nou'n fer ek bann labank, nou war i ankor annan ase lespas pour bann labank ed plis, sirtou sekter prodiksyon, akoz nivo, par egzanp, si nou konsider nivo likidite ki annan available kot bann labank, nou war i annan lespas. Me selman nou konpran osi pour dir ler labank i fer en desizyon pour li donn kredi sekter prive, i annan son prop assessment ki bezwen fer pour li fer sir pour dir, par egzanp, sa biznes i rantab, pour li kapab rekiper sa larzan, akoz nou manda i enkli osi stabilite finansyer, nou bezwen get li an globalite. Si ou get nou dernyen kominikasyon lo polisi moneter, lendikasyon se lentere, nou ekspekte en rediksyon. Savedir lekonomi i ekspekte en rediksyon. So, si ou konpar 2022, 23, sorry, apre la, so lekspektasyon se lentere sipoze desann akoz dapre nou evalyasyon ki nou'n fer, nou war pour dir lekonomi bezwen sa soulazman dan term en to lentere ki en pti pe pli ba pour kapab siport aktivite lekonomi en pti pe plis. So, nou enteraksyon ek labank in deza konmanse dan sa direksyon pour nou ekspekte pour dir bann biznes sirtou i war en rediksyon dan to lentere ler i al borrow from labank. Prosedir tender pour bann nouvo kontra netwayaz ek lanbelisman pou ouver semenn prosenn. Sa voyaz, Lazans Lanbelisman ek Zestyon Salte, LWMA, pe travay pros avek Minister Finans, Departman Lanplwa, Komisyon Reveni ek Fon Pansyon pour fer prosedir netwayaz atraver kontrakter prive vin pli profesyonnel. Pour le moman, LWMA i annan 414 kontra avek bann kontrakter prive pour netwayaz ek lanbelisman dan bann landrwa piblik otour Mahé, Praslin e La Digue. Me ver Oktob sa lannen, i ekspekte ki sa lakantite pou redwir. Sa i swivan plizyer sanzman ki LWMA pe enplimante lo sistenm netwayaz ek lanbelisman dan bann landrwa piblik. Bi deryer sa bann sanzman se pour optimiz e fer bann servis netwayaz ek lanbelisman vin pli profesyonnel. Gouvernman i rekonnet ki sa servis i enn ki enportan e esansyel, lefe ki en kantite dimoun pe ozordi ganny loportinite biznes ek lanplwa atraver bann kontra ki nou outsource. I byen note ki zis pa bann kontra netwayaz, ki swa pour bann sant lasante oubyen lekol oubyen larivyer, lans ek lanmar, e pour servis lanbelisman zeneral, sa pe kout taxpayers apepre 250 milyon roupi par an. Alors, zot kapab konpran akoz i enportan ki sa servis ki taxpayers pe gannyen i enn ki alaoter e ki asire ki nou pe ganny valer pour larzan. Sa bann sanzman i vin apre plizyer evalyasyon e rankont konsiltasyon ki'n fer avek manm piblik, diferan sekter gouvernman ek bann kontrakter zot menm. Zot ti kapab anmenn devan zot konsern ek defi ki zot fer fas avek. Lazans in vwar ki i enportan ki nou fer restriktirasyon pour nou kapab ganny plis efikasite dan sa bann kontra. E alors, i annan serten nou bann task ki deza en kontra endividyel ozordi ki nou'n war li enportan ki nou fer li entegre ek kanmarad pour kapab fer li vin en sel kontra, e sa pou anmenn plis benefis. Enn ki mon kapab donn en legzanp lo la, i netwayaz bus shelter e bin cleaning, ki nou'n vwar li i enportan ki nou entegre netwayaz bus shelter ansanm dan road cleaning, ki fer ki nou pou nepli annan en kontra separe pour netway zis bus shelter dan bann distrik, me i ava annan sa kontrakter ki pe fer road cleaning, ler i ava pe netway semen, i ava fer en sel netway sa bus shelter. I annan de kategori kontra netwayaz ki tonm anba LWMA. Sa i pour kategori 1, ki i enkli netwayaz semen, lans, larivyer, lanmar, bann drenaz. E nou annan kategori 2, sa i pour zis lanbelisman. Oke? E tousala i pou kouver lo Mahé, Praslin ek La Digue. E bann dimoun i lib. Si ou anrezistre dan kategori 1, ou pa pou kapab al anrezistre dan kategori 2, sa i pour nou kapab donn loportinite dimoun pour zot kapab ganny en sans partisipe. Form lanrezistreman pou an vant depi le 8 Avril pour en peryod en semenn pour 150 roupi. E dimoun pou annan ziska le 26 Avril pour soumet zot form avek tou dokiman neseser ki montre ki zot pe zwenn bann kriter ki mandatwar. Bann kriter i konpri dokiman lanrezistreman, ki mannyer zot ti anrezistre kot Rezistrar, e osi tax clearance certificate kot SRC, biro SRC, ki osi vin avek zot TIN. E i annan osi bann sertifika performans pour bann dimoun ki deza dan kontra pandan sa dernyen 3 an a 5 an, ki zot pou bezwen osi soumet avek zot form lanrezistreman pour kapab assess zot letan pe fer sa legzersis pour kalifye zot. Prosedir, sipoze tou bann current contract la in ganny extend ziska lafen Septanm. Sa i pou donn ase letan pour nou finaliz e fer pas dan tou bann prosesis pour sa tender li menm. E bann kontra, e sirtou keksoz i mars dapre nou timeline, i pou kapab pran lefe konmansman Oktob. Selman i kapab annan bann evantyalite pandan sa prosesis ki kapab petet tard en pti pe prosedir. So, nou a zis swete ki by Oktob nou fini pare avek tou prosedir. LWMA pou donn formasyon bann kontrakter pour ed zot fer en travay ki pli byen e pli efikas, tel ki formasyon lo ki mannyer pour zer biznes, ki mannyer pour prezerv lanvironnman letan zot pe travay, ek sekirite travayer. I pou osi mandatwar pour bann kontrakter annan lasirans apropriye. Dan sesyon kestyon dan Lasanble Nasyonal Mardi, ti annan kestyon pour Minis ki responsab pour Zafer Intern, Errol Fonseka. An partikilye, ti annan en kestyon MNA Port Glaud, Egbert Aglae, konsernan bann loperasyon lapolis kont drog. MNA Aglae ti oule konnen lekel ki ansarz sa bann loperasyon spesyal dan lalit kont drog e lekel bann partner ki donn koudmen dan sa bann loperasyon. Minis Fonseka ti dir ki an realite tou zofisye lapolis i mandate pour partisip dan lalit kont drog, me seksyon servis spesyalize dan sa lalit i dirize par en asistan komisyoner lapolis. Lekel bann zofisye ki pran par dan sa bann loperasyon, i ou dezyenm bout kestyon. Mr Speaker, avan tou, tou zofisye lapolis i mandate pour partisip dan lalit kont drog. Sa en keksoz nou bezwen fer sir tou zofisye i konpran sa. Me pour bann loperasyon spesyal, nou annan plizyer zofisye lapolis ki sorti dan diferan unit ki zwenn ansanm pour sa bann kalite loperasyon, tel ki Drug Enforcement, Marine Police, POTRU, Counter Terrorism Unit, parmi lezot. E Mr Speaker, dan serten lenstans, nou osi ganny partisipasyon zofisye militer ki zwenn dan sa bann kalite loperasyon. Lo nou kote, letan nou deal ek loperasyon drog li menm, i dan diferan staz. Parey Minister in dir lo konmansman, tou gard i involve, akoz nou konnen dan tou distrik, tou rezyon konmela, drog i pe ganny vann. E therefore, dan nou bann loperasyon gard regilye dan bann stop and search, i annan serten drog ki nou ganny war ki dekouver. Me letan nou pe fer bann loperasyon en pe pli targete pour nou, ki nou annan mas lentelizans avek nou bann unit pour dir, OK, dan sa landrwa i annan drog e nou bezwen bouz lo la. Nou zwenn bann head of sa bann unit ki Minister in koz avek avan. Akoz si nou fer en gran briefing tro boner, ler nou ariv laba, keksoz in gate. Therefore, nou kapab zwenn bann head pour montre serten lentansyon ki nou anvi fer, e en dimoun ki pou lead sa loperasyon i ganny idantifye, e ler bann zofisye from each unit i ganny kriye, mete pour raporte lo tel baz, 7 er diswar, se a sa moman ki proper briefing, ki ler nou pou bouze pour al loperasyon, pour mars konman, ki bor ou e lot pou ete spesifikman. E bann zofisye dan nou unit, nou al pran par dan bann lafouy drog, laplipar nou bann zofisye dan iniform. E bann ki pa dan iniform, i annan zot kart lapolis pour idantifye zot lekor. I delika pour nou donn nou detay lengthily, akoz mon pa krwar pour dir bann loperasyon ki nou fer pour drog, i en keksoz ki nou bezwen display ouswa met a latansyon tou dimoun. Me selman mon krwar sa ki ACP Wills in dir i sa, me apre, zis pour mon azoute pour dir, zofisye militer ki pou fer sa loperasyon, parey nou konnen, at sea nou konnen nou pou ganny Coast Guard ki pou donn nou koudmen. E ater, okenn zofisye militer ki ganny detail pour fer sa travay, i vin fer. So, si ou demann mwan, i pa neseserman ki mon pou dir i annan en specific unit ki devret vini. Me nou konnen ler i konsern lo lanmer, mon ava dir se Coast Guard ki asiste nou. Trwazyenm edisyon konpetisyon kiliner e festival la Praslin pou fer le 22 ziska le 29 Avril. Se ISPC, lakonpannyen ki vann bann lekipman lotelri, ki organizater prensipal sa aktivite. Sa avek sipor Lenstiti pour Kiltir, Leritaz e Lar, Lazans Kreatif Sesel e sa lannen sipor Airtel. Aktivite prensipal i sa konpetisyon kiliner li menm, kot sa chef e barman sorti dan nef lotel pou bataye. Apard sa konpetisyon, pou annan osi plizyer aktivite kiltirel e sportif. Lanatir ti tenm dezyenm sware gala dan kad festival. Praslin Culinary Arts Festival i annan de konponan. I annan son konponan culinary, ki parey nou'n dir zot, sa se, it's a baby of ISPC. Kot la, bann chef e bann barman i ganny sans pour pran par dan cocktail competition e zot pran par dan the culinary competition. Sa i pour zot. Son lot laspe, se ki nou annan en laspe, it's also arts festival, i annan en laspe artistik. E la, kot nou mont legzibisyon, nou'n deza lans en artist avenue ki nou ti fer an Fevriye Praslin, ek bann artis Praslin. E la nou showcase fotografer e bann pent ki annan Praslin atraver en legzibisyon. Apre, nou annan en konponan piblik pour lamas. E sa i ganny fer pandan en weekend, kot nou annan spektak, nou anmenn artis sorti Mahé, e anmenmtan i annan en vilaz ki ganny kree alantour, toutour sa landrwa kot spektak pou ganny fer, kot tou bann lotel i annan en stall ki zot vini, zot dekore, e sa lannen, pour premye fwa ki nou pe fer, se nou pou annan en konpetisyon pour meyer stall. Me sa bann stall i pa ouver zis pour bann lotel, me i osi ouver pour bann dimoun Praslin ki licensed businesses, ki annan zot permisyon, zot license and all the rest, zot osi zot ganny en sans pour zot partisipe. So, si ou le, pandan 3 zour, pandan en semenn, pandan sa 3 premye zour, se bann chef avek bann barman ki transpire, e pandan sa 3 dernye zour, sa weekend, se manm piblik ki ganny sans pour zot partisipe, anmize, degiste tou bann pla ki annan. E son zour final, apre, ki vedir zot in konmans Vandredi, Sanmdi, e nou prezimen ki zot in met en pe kilo, nou annan en sports day. So la, nou donn tou dimoun sa posibilite pour zot partisipe, si zot santi zot in met en pe kilo pour transpire, e bann lotel i ganny sans pour pran par dan sa konpetisyon. Praslin Culinary Festival, i annan son spesifisite. E nou kouronn sa aktivite avek en gala dinner, red carpet sa voyaz, formal, kot ankor la nou ti abitye, avan sa nou ti donn pri, tou pri nou ti donn lo stage dernyen zour. Me sa voyaz, pour sa gala dinner, nou pou donn tou pri bann chef ek bann barman. Akoz nou anvi, I mean, lefe ki it's a gala dinner, it's dinner, donn zot sa valer ki zot merite, olye donn zot sertifika deryer lafoul kot ou zis kriy bann dimoun. So, si ou le, nou osi lo nou kote toulezan, nou pe vwar fason pour nou amelyor bann keksoz, lafason ki nou pe fer keksoz. Kominote Bel Ombre pou byento ganny en nouvo batiman ki pou abrit biro ladministrasyon distrik. Minister Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter e lakonpannyen konstriksyon Turnkey Solutions in siny en kontra pour konmans sa proze. Sa ti fer dan prezans Minis pour Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter, Rose-Marie Hoareau, Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, Ladministrater Distrik Bel Ombre, Tahiry Laurentine, e manm Lasanble Nasyonal sa distrik, Sandy Arissol, parmi lezot. Se avek lakontantman ki Minis pour Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter, Rose-Marie Hoareau, e manm Lasanble Nasyonal, Sandy Arissol, ti met premye pyer fondasyon pour nouvo batiman biro ladministrasyon distrik Bel Ombre ki byento pou konstri. Sa nouvo batiman pou sitiye obor Sant Kominoter Bel Ombre e i pou annan en larsitektir modern e i pou annan en letaz avek bokou lespas. Pour konmans sa proze, Sekreter Prensipal pour Minister Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter, Kevin Perrine, e propriyeter e direkter ansarz lakonpannyen konstriksyon Turnkey Solutions, ki pou konstri sa batiman, Wilson Nancy, in siny en kontra. Msye Perrine i dir sa nouvo lofis pou anmenn bokou benefis. 25 an pase, ansyen sant ladministrasyon distrik, biro ladministrasyon distrik ti ganny konstri, e son leta i enn ki pa vreman tro byen, akoz letan lapli tonbe, i deza koule, i deza inonde parfwa. So, in ariv en moman, mon krwar, pour distrik Bel Ombre ganny en nouvo biro ladministrasyon distrik, pour bann dimoun Bel Ombre kapab akse bann servis ki gouvernman i ofer lo nivo kominote. Tel parey bann servis ki ESP i ofer, social services e menm biro ladministrasyon distrik ki pou ganny trouve dan en landrwa pli konvenab kot letan dimoun i vini, i ava en landrwa pli conducive pour akse bann servis pli pros avek zot, dan en landrwa akseptab. Dan son diskour, Minis Rose-Marie Hoareau i met lanfaz lo langazman ki gouvernman i annan pour fer sir ki sa proze i vin en realite. In 2022, the Cabinet of Ministers, with the support of the President Wavel Ramkalawan, committed to the construction of the new District Administration Office. Subsequently, the Ministry of Finance provided the necessary funds to go ahead with the project. After completion of all formalities, including concept development, design, tender processes, et cetera, the project is now ready to commence. A sum of 4.7 million rupees, entirely funded by the government of Seychelles, has been allocated to this project. Bel Ombre will finally have a district administration office it can be really proud of. Administrater distrik pour Bel Ombre, Tahiry Laurentine, i dir i vreman kontan ki sa proze pe konmanse. Alafen, mon very happy. En bon lemosyon pour mwan ozordi, pour nou bann staff osi. I ava improve bokou nou bann servis. Par egzanp, lafason ki nou pou akey dimoun devan, i pou pli conducive pour bann dimoun letan zot vini. Bann dimoun i ava pli happy, zot antre dan en nouvo biro, en nouvo biro ki pli nef, kot tou keksoz pou nef, e sa servis i pou alaoter menm. E mon ava envit tou bann dimoun Bel Ombre, ler nou biro in ouver pour zot vini, vin vwar kwa ki nou annan pour nou ofer. Msye Perrine i dir zot pe ekspekte ki sa lofis pou konmans konstri lafen Avril e pou pran 12 mwan pour konplete. Si tou keksoz i mars byen, boner lannen prosenn, Bel Ombre pou kapab ganny en nouvo batiman pour son biro ladministrasyon distrik. Ozordi Zedi, nou pou annan nou progranm News Extra ki pou pase ankor dan 2, 3 minit, ver 9 er lo SBC 2, e bann size dan News Extra tanto, i pou annan Komite Konsiltativ Nasyonal pour Lanplwa ki'n zwenn pour konmans diskisyon lo revizyon lalwa lanplwa. E rankont bann minis lasante bann pti leta zil ki pe devlope dan rezyon Lafrik ki'n fer isi Sesel resaman. Mersi pour swiv sa bilten e bonswar.